Pues muy buenas tardes a todos y a todas. Bienvenidos a el Club Secreto de los Cuentos de la Fogata. El día de hoy estamos muy contentos de recibirles porque pues vamos a escuchar diferentes historias. Primero les pongo en contexto. Estamos en la sala de lectura Hojas al Viento. Bueno, nosotros acá, ustedes allá. Y esta actividad del Club Secreto de los Cuentos de la Fogata es una actividad que venimos haciendo ya desde hace tiempo. Esta sala de lectura está en Tuxtla Gutiérrez, Chiapas, pero pues como ustedes saben, por cuestiones de salud no podemos reunirnos de otra manera, pero nos ha permitido tener la oportunidad de conocer gente de otros estados de la República, de otros lugares. Y este Club Secreto de los Cuentos de la Fogata lo que pretende es que nos podamos reunir alrededor de una fogata, valga la redundancia, de una hoguera, así como varios de ustedes hicieron. Y si no la hicieron, no se preocupen. Vamos a simular que estamos frente a esa fogata. Porque la fogata lo que tiene es calor para darnos también historias, para provocar que todos nos podamos reunir alrededor de ella y podamos escuchar diferentes cuentos, diferentes anécdotas e historias. Mi nombre es Emanuel Leal, aquí al lado tengo a mi compañera. Hola a todos, bienvenidos. Mi nombre es Fanny, pues me da mucho gusto también que se hayan conectado el día de hoy. Por ahí tenemos caritas nuevas, bienvenidos a todos. Pues qué bueno que pueden estar aquí conectados, así que vamos a hacer la última llamada. Llamen a papá, a mamá, al abuelito, a la abuelita, al tío, al perro, al gato, a la vecina, a quien ustedes quieran para que escuchen las historias, porque estas historias son para todo mundo. Y hoy tenemos una participación muy, pero de verdad muy especial. La participación de una narradora oral que nos ha hecho favor de acompañarnos el día de hoy, y les quiero leer parte de lo que hace nuestra narradora oral. Dejen ver dónde está. Ay, creo que lo perdí por aquí. No, puede ser. Pues lo que voy a tener que pedirle... aquí está. Miren, yo les quiero presentar el día de hoy a Guadalupe Montejo, la abuela cuenta cuentos. Ella es maestra jubilada, además es licenciada en arte por la Universidad Veracruzana y ya desde hace tiempo se formó como cuentacuentos en la UNAM y tiene una página en YouTube que se llama Teatro Pello, los cuentos Teatro Pello. Vamos a darle un fuerte aplauso para ver qué historias nos tiene preparada el día de hoy, así que un fuerte aplauso y Lupita, el micrófono es tuyo. Hola, buenas tardes. Una cosita, soy Ulloa. También tuve papá. Disculpa, Lupita. No hay problema. Mira, ando un poco agripadilla. Entonces, ahí me van a disculpar si de repente toso porque tengo un poco de gripa. Pues sí, yo me inicié contando cuentos ahora sí que como maestra. Yo les contaba a mis alumnos la historia como cuento. Y de ahí pues me seguí y creo que no lo hago tan mal. Pero además me gusta mucho hacerlo. Entonces yo creo que cuando haces las cosas con cariño, te salen bien. El día de hoy les traigo una historia muy bonita. Se llama El león que no sabía escribir. Un buen día, él iba caminando por la sabana, porque han de saber que los leones viven en la sabana, no en la selva como nos han dicho. Eso está mal. Los leones viven en la sabana. Y él iba caminando muy contento, feliz de la vida, admirando el paisaje, viendo a los animales que cuando lo veían que venía corrían porque pues le tenían miedo al rey de la selva y lo de la sabana, y yo también estoy igual. Resulta que venía caminando cuando de repente sobre un montículo vio una leona. No sabe. Para él fue la cosa más hermosa
que había visto. Piel dorada, unos ojos entornados, pestañas largas. Dijo, no, esa leona tiene que ser mía. Tiene que ser mi novia. Y se iba a echar a correr. Cuando se dio cuenta que la leona entre las manos tenía un libro. Dijo, acá, caray. Y un libro es toda una dama. Yo no puedo llegar como un salvaje a correr y echarme encima. No. Yo tengo que hacer algo especial. Y eso especial que tengo que hacer es nada más ni nada menos que escribir una carta. Pero en ese momento se acordó que él no sabía escribir. Ay, Dios. Y en eso vio un changuito que brincaba de una rama a otra, de una liana a otra. Feliz el changuito brincando para acá y para allá. Perdón. Hice el gritado, pero no. ¡Chango! Sí, su majestad. ¿Sabes escribir? Sí, es escribir. Bueno, ¿esa es la libra que está ahí? Sí, su majestad. Mira, quiero que me escribas una carta para ella. Una carta como si fuera yo. Sí, su majestad. Mira, mañana voy a venir por ella. ¿Me la tienes lista? Sí. Y se fue corriendo el changuito. El león al otro día se levantó, se bañó, se peinó la melena, se perfumó y se fue a donde estaba el chango. Y luego le dijo, Chango, ¿me tienes mi carta? Sí, su majestad. Aquí está. Ya se iba a ir a dejar al correo cuando dijo, ¿qué le digo yo a la leona en esta carta? A ver, ven para acá, Chango. Léeme la carta. El chango abrió el sobre, sacó la carta y querida leona, te invito a que nos divertamos en los árboles columpiándonos de rama en rama. Comeremos muchos plátanos verdes y alguna que otra frutilla. Atentamente, el león. El león se fue poniendo rojo. Cuando vio eso el chango, salió corriendo y gritó el león. ¡No! Yo no me columpio de rama en rama, y menos como plátanos verdes. Yo no escribiría eso. Pero ya no, el chango ya no estaba, ya se había ido. El león muy enojado caminando por la sabana, dando unos pasotes, pero con ganas, enojadísimo. Iba tan enojado que llegó al pantano. En el pantano estaba nada más ni nada menos que un rinoceronte. Feliz de la vida, masticando. Rinoceronte. Sí, su majestad. ¿Sabes escribir? Sí, sé escribir. Está bien. Quiero que me escribas una carta para la leona.
pero como si fuera yo. ¿Me haces el favor de traérmela aquí mañana? Sí, su majestad. Con mucho gusto yo le escribo la carta. Y se subió al pantano y ya no. Al otro día León se levantó temprano, se bañó, se peinó la melena, se perfumó y se fue a ver al rinoceronte. Perdón al hipopótamo, estoy durmiendo yo. Resulta que ya le había el mono, ya le había platicado el sainete que le había armado el día anterior. Entonces dijo el hipopótamo, no, yo no espero a que me haga. Llegó, le aventó la carta y se subió. En eso venía un agitado. Muy contento. Y la va. ¿Sabes leer? Ay, Dios mío, excusas, pero la tosecita me deja. Sí, su majestad, ¿cómo no? Yo sé leer. Léeme esta carta. La agarró, abrió el sobre, sacó la carta. Apreciable Leona, te invito a bañarnos en el pantano. Trae tu bikini. Tomaremos algas frescas. Te espero aquí temprano. Atentamente, el león. El león se pone rojo, y gritó: ¡No! Yo no nado en el pantano. Y menos como algas. ¡No! Y la otra salió corriendo sin esperar nada. Y el león se quedó otra vez murmurando de malas, enojado. En eso veía un escarabajo pelotero. No sé si conozcan los escarabajos peloteros. La característica del escarabajo pelotero es que se dedica a hacer bolitas de caca. Y en eso venía muy contento empujando su bolita de caca cuando el león lo vio. ¡Carabajo! ¿Y no maletas? ¿Sabes escribir? Sí, tu majestad. Quiero que me escribas una carta para la leona y me la traigas aquí mañana. Sí, su majestad, con mucho gusto. Y se fue. Al otro día el león se levantó, se bañó, se peinó la melena, se perfumó y se fue a ver al escarabajo. Llegó y el escarabajo le entregó una carta hasta perfumada, pero perfumada de popó. El león la tomó y dijo: mío. En eso venía una hiena. ¿Saben qué es la característica de la hiena? De todo el día. Y hiena. Y ¿sabes leer? Léeme esta carta. La hiena tomó la carta. Ay, su majestad, pero en esta carta tú léela. Abrió, la sacó.
Querida Leona, quisiera que vinieras a que nos hacía algo con los funes que tengo bajo la tierra. Comeremos muchas bolitas de caca. Ya no pudo decir más porque León gritó: ¡No! Yo no me paseo bajo ningún túnel, y menos como bolitas de caca. El descarado ya no estaba ahí. Ya se había escondido en uno de sus túneles. Yo creo que había llegado al otro lado del mundo. Estaba enojadísimo, súper enojado, despotricaba, quería comerse a todo el mundo. Cuando de repente, detrás de él, escuchó una voz que le dijo: bueno, si no te gusta como la han escrito, escríbela tú y se termina el problema. Y luego volvió, cuál va siendo su sorpresa, que detrás de él estaba ni más ni menos que la mismísima Leona. Con mucha pena le dijo: pues es que yo no sé escribir. ¡Ah! ¿Y qué le dirías en esta carta? Pues yo diría que me fascinan sus ojos, que su piel dorada es muy bonita, que me encantaría mirar el atardecer en ese montículo donde ella se pone. Y digo: ¿por qué no me lo dices? Ya te dije, no sé escribir. No te preocupes, yo te enseño. Y desde ese día se les ve juntos en el montículo a León y a la León. ¿Y saben una cosa? La primera letra que a la Leona le enseñó a la León fue la A de amor. Y colorado, este cuento se ha acabado. Pido mis disculpas por la tos. Gracias, Lupita. Gracias, Lupita. Sé que es difícil narrar, contar cuentos cuando uno pues tiene en la garganta o en la nariz, pues tiene algo cerrado y cuesta trabajo, pero te agradezco que hayas contado pues con muchas ganas y a los demás también que hayan escuchado, porque es importante para nosotros que la palabra fluya, y ese cuento que ustedes escucharon, así como Lupita nos lo trajo a nuestra memoria, nuestra buena cuentacuentos del día de hoy, pues ustedes también lo pueden replicar a alguien más. Lupita, ¿te sientes con ánimo de contar uno pequeño? Uno para que no sé cómo esté tu garganta. Pero un ratito, ¿no? Y ahorita déjame ir a tomar un poco de agua para refrescar mi garganta. Bueno, muy bien. Pues Y vuelvo, ¿no? Sí, no te preocupes. Pues mientras nosotros les vamos a contar un cuento.